Nzama ya magavana, COG, nĩyendekethya ilovia sya walan'yo wa kũũngamya ũiiti wa universal health coverage kwĩkĩwa nthĩnĩ wa kĩmanza kĩla kĩũnyaĩĩkĩwa silikalĩ sya mũtiũko nthĩnĩ wa mbajeti ya mwaka wa ũthũkũmi wa silikalĩ wa 2026, 2027. Nzama ĩno ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo, Ahmed Abdullahi, ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Seneti ya kĩnandũ, na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa Mandera, Captain Ali Roba, nĩwathingĩlĩĩla kana ve na vata ilovia ithi syĩkĩwe nthĩnĩ wa mũtalatala wa wany'a wa ilovia ithi, aiweta syeekĩwa mbajetinĩ ikavika tene kwaĩlya ũiiti silikalĩnĩ sya kaũnti. Wendekethyo wa magavana aa nĩwakwatwa mbau nĩ nzama ya wany'a wa ilovia kana Commission for Revenue Allocation mwaka mweũ, na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Nzama ĩno ya magavana ĩvikĩte mbee wa nzama ya seneti ya kĩnandũ nĩkwendekethya ilovia ila ikwataa mbau walan'yo wa UHC kwĩkĩwa nthĩnĩ wa ilovia ila sianĩaw'a kaũnti nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 27. Ũkũlyo wa COG ũikwata mbau nĩ nzama ya wany'a wa ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko. And as a council, we've taken the position that UHC workers, for us to be able to absorb them on a permanent and pensionable basis in perpetuity, the allocation relating to their salary allowances and generally their HR emoluments should be part of the equitable share and not a conditional grant. It is therefore the considered opinion of the Commission that the 8.94 billion should form part of the equitable share base to counties in the financial year 2026, 2027 and going forward. Kwĩanana na nzama ya wany'a ũũ wa ilovia silikalĩnĩ sya mĩtiũko, CRA, nĩ kana kaũnti syaĩlĩte nĩ kũkwata silingi bilioni 458.9 nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 27, na vala silingi bilioni 8.9 syaĩlĩte nĩ kũtũmĩka kũmaandĩka athũkũmi ma UHC nthĩnĩ wa mũvango wa kũtũa. The Commission therefore recommends that county government's equitable share allocation be increased to 458.9 billion in the financial year 2026-2027 to ensure equity in sharing of nationally raised revenue. Honorable Chair, the increment translates to an additional allocation of 43.94 billion, of which 34 billion, or rather 8.43% from the base, is an adjustment for revenue growth, and Kenya shillings 8.94 billion is a transfer from the Ministry of Health budget for the UHC workers. Na kĩvĩla wa nzama ĩno ya magavana Ahmed Abdullahi aileana na wendekethyo wa mũvĩa wa kĩnandũ wa kũnenga kaũntĩ silingi bilioni 5, asya kana magavana mainekonw'a nthĩnĩ wa ũtwi wa kũnengane ilovia ithi. We also note, Chair, that Treasury's suggestion is always arbitrary. It really has no basis, because if you look at it this year, for instance, they just increased the figure from 415 of last year to 420. Without, because this is a debate we've had in IBEC, without telling us how they arrived at the increase of 5 billion shillings. Seneti ĩkwatĩw'e kũkomana na minista wa kĩnandũ John Mbadi matukũ 26 mweinĩ ũũ na kũneenanĩsya maũndũ ma ilovia isu. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.